Trza było tak zarozki. Mōm znajōmego we słusznym wieku, wtory nabroł szkrabki na nauka ôbsugi kōmputera. Tak po prowdzie interesujōm go ino grundlagi zorty poczta i wiadōmości szportowe. Już blank pochytoł za szaltrowanie laptopa kneflikym power i uwidzioł, iże tyż tyn kōmp zaszaltruje sie sōm bez jejigo hilfy. Uważowoł, iżby ôtwarł se możno Google, bo słōwecko przeglōndarka było mu blank cudze, kaj by mōg wlazować, wiycie, na te świńske zajty, na te pornusy. Niy mioł ci ale żodnego ôbrozka takij kōmputrowyj ikōny na ekranie i spytoł sie mie, eźli do sie jakosik ôbsugować tyn cołki sztart ze tastatury, bo jak mo ta strzałecka, wiycie, tyn kursor we prawym wiyrchnim winklu do zawieraniŏ ôkiynek, to przeca niy bydzie z nim zjeżdżoł bez cołki ekran. Tōż żech mu rzyknōł, iże styknie druknōńć znaczek Windows na tastaturze. Czego? No znaczek Windows. Jaki znaczek? No Windows. A kaj je tyn diosecki znaczek? Chopie, tyn znaczek je pomiyndzy Alt i CTRL. Kaj? Na lewyj zajcie blank na spodku. Aha, widza, wentylator, ja, tyn propeler. Toś mōg przeca mi, Ojgyn, do sto pierōnōw zarozki tak godać. Ojgyn z Pniokōw.